Ҫак форум пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен эпир кӑҫалхи суйлава хатӗрленес ӗҫе унчченех пуҫланӑ. Эп хам енчен ятарлӑ указ алӑ пуснӑ ӗнтӗ. Ҫак указ тӑрӑх пирӗн Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсем тата муниципалитет влаҫ органӗсем пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫак суйлав ӗҫӗсене пӗтӗм енӗпе тивӗҫтерсе пырас ӗҫе пӗринчен пӗтӗмӗшле хатӗрлемелле, тепӗринчен ҫак ӗҫе, паллах, хӑрушсӑрлӑх пултӑр тесе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Унсӑр пуҫне эп, паллах, ҫак ӗҫе обществӑлла организацисем мӗнле туса пынине те питӗ тӗпчесе тӑратӑп. Ҫак ӗҫ паянхи кун питӗ аталанса пыни мана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен куратпӑр ӗнтӗ, ку общество палата площадкинче ятарлӑ штаб та пур. Ҫак штаб паянхи кун питӗ активлӑ тӗрлӗ обществӑлла организацисемпе алӑ пусса хӑйсене хӑйӗн ӗҫне мӗнле йӗркелесе пырасси пирки ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫе йӗркеленӗ май тӗрлӗ енлӗ вӗрентӳ программисем иртеҫҫӗ. Самаях нумай ҫынна халӗ хатӗрленӗ ӗнтӗ тата ҫакӑн пек ӗҫе тата нумай ҫынна явӑҫтарма плансем пысӑкки савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ ман шутпа суйлава суйлава унӑн суйлав интерес ҫитӗнтерме пултарать. Ҫак интерес ҫитӗнсен, паллах, халӑх нумайрах ҫакӑнта хутшӑнса хӑйсен сассине пама пултарӗҫ.